Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakanti sakpakon angni gnigipa Tengsu Vlog channel-ona changsatai sakantinan pringnam. Ia video-ba an·ching adita World Cup-ni related video-rangko, da·o ong·enggipa match-ni video golpona aro unbaksanaba adita koborrangko na·simangna parakatna re·batenga. And again, da·o angni video upload ka·ata aditan salchuangaha, maini gimin World Cup-nian waltingaha, na·simang gimikan ma·sia da·o world-ni sari barorango ga·sugipa match, ga·sugipa team-rang ong·enga. Uni a·selo chakatarangba late ong·aia, video tarianiba late ong·aia, jeba ong·china da·o an·ching adita ia World Cup-ni related da·o ong·enggipa World Cup-ni video golpoanggen, je team-rangan, je badia team-rangan round of 16-ona qualify ong·ahachim, unbaksanaba mijalo sawa sawa chipahachim, mai ong·ahachim, iarangni video an·ching news-koba knangjolgenmo. Beben mijal attamni bako South Korea versus Portugal kal·angaha. South Korea, I mean South Korea gol 2-ko chipaha, aro unbaksanaba Portugal gol 1-ko chipangna gita man·aha. South Korea-na namen kusi ong·chakjok, maini gimin Asia-ni continent-ni country ge·sa ong·enba South Korea-ba round of 16-ona sokdoaha aro angin Japan-ba round of 16-ona sokdoangaha. Angin gnigipako nigenchim ong·ode Ghana versus Uruguay kal·aha. Ia gimikko agangija na·simangan ma·siaha. Beben dake ong·genchim ong·oba agan rongbewal gita da·o kan·dik kan·dike aganatenga. Uruguay gol 2, Ghana 0, aro unbaksanaba Serbia versus Switzerland kal·aniko nikna gita man·aha. Serbia gol 2 aro Switzerland gol 3-ko chipangaha. Aro uchi Cameroon versus Brazil kal·ani aditan kal·a ga·sujok. Ia team gnioni South Korea ming, Portugal ming, Cameroon ming, Brazil kal·ani mijal attamode kal·ani indakpile me·subataha. Indiken Cameroon gol 1-ko chipna gita man·aha aro Brazil mijalode 0 ong·aiha. Indike ong·genchim ong·o Brazil-de round of 16-onan sokdoaha aro unbaksanaba Portugal-ba round of 16-onan sokdoe dongaha. Indiba South Korea-sa mijalo amenba namen kusini ong·aha, katchani ong·aha, maini gimin bisong Portugal-ko mijalo amjagenchim ong·ode round of 16-ona sokdojoachim inenba an·ching nikna gita man·enga. And again, namen kal·anirang ga·suaha, na·simang gimikan nigenok, ma·sigenok, iarangko agangijan, indiba mijalo ong·anggipa adita match-rangni bidingo jerang ong·ahachimko an·ching kan·dik kan·dike niangna. Skanggipao South Korea aro Portugal kal·aniko nigenchim ong·ode, South Korea-ko Portugal skanggipa goal-ko score ka·chengaha, uni ja·mano South Korea draw plan-ba last-chi additional time-o goal-ko score ka·na gita man·aha. Jean goal-ko score ka·achim uaba chola okpile ja·mano kusi ong·aha, uni ja·mano ua mandeko yellow card on·angskaha. And again, Cameroon versus Brazil kal·anikoba an·ching nikna gita man·aha. Brazil mijal attamni bako kal·anirang indakpile namachim, indiba goal-ko score ka·na gita man·jaha. Bisongni shoot ka·aniko nigenchim ong·ode rong 21 mancha Brazil mijalo goal shoot ka·achim, indiba rongsaba goal ong·jaha. Indiba Cameroon-chiko niatskagenchim ong·ode bisong goal ba shoot ka·a, rong 7-ko shoot ka·aha, rongsako score ka·na gita man·aha. And again, Cameroon-chi bak sakgittam mancha yellow card-ko man·aha, aro and again saksa red card-koba man·jolaha. Jean goal score ka·gipa Cameroon-chini jeni bimingkon B Aboubakar ine mingachim, ua rong 3 shoot ka·aoni rongsako score ka·na gita man·aha. And again, ua kusi ong·aha, indakpile somai bon·angachibara score ka·na gita man·ani gimin namen kusi ong·aha, kusi ong·a amchakjenba ua an·tangni jersey ba T-shirt-ko okpile kusi ong·aha. Maini gimin ia an·ching gimikan football kal·gipa gimikan ma·sia jersey-ko ramram pilo okna gita man·ja inenba. Indiba ua kusi ong·a amchakjemina an·tangni T-shirt-ko okaha, field gimikko degenbana ja·mande referee uko red card-ba on·jolaiaha mo. And again, biade ong·katnaba nangjolaijok, mijalni bako indakgipa obostako nikna gita man·aha. Dake ong·genchim ong·oba bia kusi ong·esa iako ka·ahani gimin bia kusi ong·en ong·katangaiaha mo. Minggipino Brazil-chiba mijal attamni bako oldest ba brebatgipa mande saksa mijalo Cameroon baksa kal·anganiko an·ching nikna gita man·aha. Jeon ian history-o create ka·gipa inenba nikna gita man·enga. Jean jeni bimingkon Dani Alves ine mingachim, ua bilsi 39 ong·aha. Ua batanggipa salrangni bakon ua bilsi 39 gapaha inenba nikna gita man·enga. Indake mijalni match-o Brazil versus Cameroon kal·anio uan bilsi 39 gapenba ia brebatgipa match FIFA World Cup-o kal·gipa ong·angaha inenba janabataniko nikna gita man·enga. Aro uchi saksa jean batanggipa salrangni bako uaba match-ko brebate kal·ahachim ba bilsi brebatgipa kal·ahachim, jean bilsi 38 ong·gipa, jeni bimingkon Thiago Silva ine mingachim, ua bilsi 38 ong·gipan batanggipa salrangni bako, bilsirangni bako kal·gipade uan brebatgipa ong·achim, indiba mijalni bako bilsi 39 ong·gipa kal·gipa Dani Alves-an Brazil-chi kal·anio ia FIFA World Cup-o brebate kal·gipa match-o ong·aha inenba nikna gita man·enga. Andake ripengrang, da·o adita round of 16-o je team-rangan tang·doangahachim an·ching niangskana, iano round of 16-o tang·doanggijagipa, ia list-o donggijagipa gimikde da·o sirikaha, round of 16-ona sokangjaha. Indegenba da·al attamni bakonide league kal·jawaha, knockout system kal·genok, jean round of 16-ona qualify kal·gipa, qualify ong·giparang da·o kal·angskagenok, jean ia gimikko na·simang agangijan gimikan ma·sigen, dake ong·genchim ong·oba ma·sigijagipa manderangna kan·dike dake an·ching ia FIFA World Cup-ni bidingo golpo rongbaengani gimin, adita news-rangko knae rongbaengani gimin, an·ching iani bidingoba kan·dike knaerangna. Jean da·al attamni bako kal·angna sienggipa round of 16-ni team-rangara uan Group A-ni Netherlands, Senegal, ia da·al attamni bako kal·angnakgipa ong·ja, indiba round of 16-ona sokdoanggipako Group A-niko na·simangna aganatenga. Group A-ni Netherlands ming Senegal round of 16-ona sokdoaha. Group B-ni England ming USA round of 16-o sokdoaha. Group C-ni Argentina ming Poland, Group D-ni France ming Australia, Group E-ni Japan ming Spain, Group F-ni Croatia ming Morocco, aro Group G-ni Brazil ming Switzerland, Group H-ni ia Portugal ming South Korea da·o qualify ia round of 16-ona ong·aha. Andekenba mijal attamni bako team gni qualify ong·aniko nikna gita man·enga. Jean South Korea aro unbaksanaba Switzerland ia team gni mijal last league match-o ia team gni qualify ong·angaha inenba an·ching nikna gita man·enga. Deken da·al attamni match-ko an·ching kan·dike kan·dike niangskana. Da·al attamni match-ode uan knockout system ba round of 16-ko kal·enga, knockout-kosa kal·angskagenok. Jean attamni 8:30 bajimango Netherlands versus USA kal·anggen. Attamni 8:30 bajimango Australia versus, I mean, ia France versus Poland kal·anggen, uchi walni 12:30-o Argentina versus Australia kal·anggen. Anigenba December 4 tarikode match dongja, salgimik nil. Anigenba December 5 tariko donga, jean England versus Senegal donga, degenba Japan versus Croatia donga. Uchi December 6 tariko dongtaia, Brazil versus South Korea donga. Unbaksanaba December 6 tariko ia Morocco versus Spain donga, aro Portugal versus Switzerland donga. Ia team-rang knockout system-ko kal·anggen, je ia team-o chianggipa team-rang da·o quarter final-ona sokdoanggen, uni ja·mano semi final, uni ja·mano final-ko an·ching nikangna gita man·gen. Ripengrang, da·alni video-de iarangsan ong·aia, na·simangna kan·dik kan·dike koborrang gita na·simangna update-kosan parakatjolaia ripengrang. Uni gimin ia team-rangan da·o knockout system round-o kal·anggen, anigenba iani ja·manode quarter final-ko an·ching niangna gita man·gen, uni ja·mano semi final, uni ja·mano an·ching final-ko nikangna gita man·gen. Anigenba ripengrang, nisoanina knasoanina sakantiko mitela, ia angni gnigipa Teng·su Vlog-ko na·simang subscribe ka·e donatchina, jerakode gital gital update-rangko na·simang nisona man·a gita. Sakantikon mitela.